Blwyddyn 6, shwmai bawb? Bore da. Croeso i fy nosbarth Cymraeg i. Dyma fy nesgu. Dyma ble dwi'n gweithio nawr tra bod fi'n gorfod hunan ynysu adref. Felly dyma'r dosbarth Cymraeg ar gyfer yr wythnosau sydd i ddod. Fi'n gobeithio bod chi gyd wedi bod yn gweithio'n galed cyn y Pasg am y bythefnos gaethon ni o weithio o adre. Rhai o'n chi'n gweithio wrth ddesg rhywun bydd y fi. Rhai o'n chi'n gweithio wrth ffordd y gegin falle. Neu mae rai o'n chi ar y soffa, neu ar y llawr. Neu pwy sy'n gweithio mewn dosbarth sydd mas tu fas yn yr ardd, achos bod y tywyd wedi bod mor braf. Wel, ble bynnag i chi, croeso i ddosbarth Cymraeg. Mae bore yma'n ddiwrnod ac yn fore cyffroes iawn oherwydd i ni gyd bore yma wedi cael ein hychwanegu i'r tîm. Le mae fe dy fi? Cofe. Y tîm yma. Dyma ein tîm ni, Cymraeg dosbarth Berwyn. Felly os clica i mewn i fan hyn, nawr dyma y tîm le fydd cyfle, le bydd pob un ohono ni'n gallu siarad gyda'n gilydd. Iawn. Ac ar y tîm yma, fyddai'n ychwanegu eich gwaith chi bob wythnos. Iawn. Byddai'n rhoi gwaith ar y tîm ar fore dydd Llun, ac yna yn ei gasglu fe ar y dydd Gwener. Iawn, mae Cymraeg, gwersi Cymraeg yn digwydd ar fore dydd Llun, dydd Mawrth a dydd Gwener fel arfer yn dyn o pan ni yn yr ysgol. Felly mae'r gwaith i fi'n rhoi ar Teams yn cyfateb i'r gwaith fyddech chi'n neud mewn gwersi Cymraeg. Iawn? Felly fe fydd y gwaith yn ymddangos o dan assignments, aseiniadau. Fyddai'n disgwyl i chi wneud y gwaith mewn yn aseiniadau ac yna submito fe, cyflwyno fe i fi ar y dydd Gwener. Iawn? Does dim angen lawrlwytho y ddogfen o'r assignments, gallwch chi wneud y gwaith o fewn Teams. Trwy wneud y gwaith o fewn Teams wedyn, bydda i'n gallu gweld sut ych chi'n dod ymlaen. Byddai'n gallu gweld faint o'r gwaith i chi wedi wneud, os oes yna rhywun yn cael problem, neu ble mae pawb arni. Iawn? Gret. Felly, wythnos yma, y gwaith i fi wedi gosod i chi yw gwaith fi'n credu sy'n bwysig iawn. Rhywbeth fi'n teimlo yn gryf amdano fe, sef cofnodi hanes. Iawn? Dyma fy nyddiadur i, wel, hen ddyddiadur yw e, 2015 i 2016. Ac mewn dyddiadur, i fi'n sgrifennu beth sy'n mynd mlaen dy fi, beth i fi wedi bod yn neud yn y dydd, bob dydd, os fi'n cofio. Okay? Felly, cofnodi, ysgrifennu ein teimladau ni, a beth i ni wedi bod yn neud. Dyma enghraifft i chi. Ond enghraifft gwell sydd gyda fi, ac un llawer mwy diddorol yw hwn. Dyma prosiect nes i pan oeddwn i'n yr ysgol, o'n i'n ysgol Llambed ac o'n i'n ymlwyddyn 7 ar y pryd, oedd hi'n 2001, llwytho mas nawr, faint yw'n oedran ni. Ond dyma rhywbeth sydd yn bwysig ac yn werthfawr iawn i fi erbyn hyn, oherwydd mae'n rhywbeth i fi'n gallu edrych nôl arno fe. Iawn? Ac yn y prosiect yma, mae da fi hanes fy nheulu i ar y pryd. Mam Gi, a beth arall sydd wedi gwedwch. Fy nghartre fi, beth lluniau o ble oeddwn ni'n byw. Dyma fy nghŵn i ar y pryd. Mae'r cŵn yma erbyn hyn yn anffodus. Wedi marw, dyma fy chow-chows i ar y pryd. Beth arall sydd wedi mewn fan hyn. Dyma ni, hanes fy chwaer fach a fy mrawd bach ac yn y blaen. Okay? Nawr, mae hwn yn ddiddorol iawn erbyn hyn i fi, oherwydd fi'n gallu edrych nôl a darllen beth oedd yn digwydd yn fy mywyd i pan oedden ni ym mlwyddyn 7. Ond, blwyddyn 6, mae'r cyfnod yma o'ch bywydau chi ac o mywyd i yn hanesyddol. Dyw beth sy'n digwydd ar hyn o bryd yn y byd erioed wedi digwydd o'r blaen. Ac mae'n gyfnod da iawn i gofnodi hanes. Iawn, oherwydd mewn blynyddoedd i ddod, fe fydd disgyblion yn dysgu am y cyfnod hyn mewn gwersi hanes yn yr ysgol siwr o fod, ac fe fydd bobl yn edrych nôl ar y cyfnod yma, eisiau dysgu, eisiau cofio, iawn? Ac yn ystod yr wythnos yma, wy moyn i chi gofnodi pwt o'ch bywyd chi mwyn i chi a'ch teuluoedd chi allu edrych yn ôl arno fe mewn blynyddoedd i ddod. Iawn? Felly, fe fydd, byddai'n gofyn i chi i ateb cwestiynau, llenwi tabl, ac fe fydd na gyfle i chi i uwchlwytho lluniau hefyd i'r ddogfen. Felly, os ydych chi wedi bod yn tynnu lluniau o beth chi wedi bod yn neud yn ystod y cyfnod hunan ynysu yma, gewch chi uwchlwytho nhw mewn i'r ddogfen. Iawn?
neu fideos, neu beth bynnag sydd ydych chi, mwyn cofio, mwyn cadw popeth a cofio am y cyfnod yma, okay? Nawr, un beth arall fi eisiau dangos i chi, cyn cael fy nghegu, yw beth sydd dy fi lan fan hyn. Chi'n gweld lan ar y silffoedd fan hyn? Mae yna ser, nawr blwyddyn 6. Mae'r ser yma i chi. Eich cyfle chi i fod yn seren yr wythnos. Fi wedi rhoi 5 seren lan, un i bob wythnos. Os bydd angen mwy neu ychwanegu mwy fan hyn. Ond dyma wythnos 1, wythnos 2 ac wythnos 3 i ddechrau. Iawn? Fydda i yn dewis seren yr wythnos yn seiliedig ar y gwaith i chi wedi wneud i fi yn ystod yr wythnos yna. Iawn? Felly, os ydych chi eisiau eich enw chi ymddangos lan fyna, yn ein ystafell Gymraeg ni, ein dosbarth ni, yna mae cyfle i chi wythnos yma. Iawn? Fi eisiau gweld gwaith gwych, gwaith o safon. Iawn? Cofiwch bod cywirdeb iaith a defnydd o iaith a gramadeg ac yn y blaen yn bwysig. Os rai ohonoch chi eisiau defnyddio geiriaduron, felly bod yna geiriadur gytre gyda chi, defnyddiwch e. Thesaurws efallai. Neu mae yna eiriadur i gael ar-lein, neu bosto'r link o'r geiriadur ar-lein yn y tîm i chi ar ôl uwchlwytho hwn. Okay? Ond fe fyddai'n disgwyl gweld gwaith sydd â ôl ymdrech iddo fe, blwyddyn 6. Iawn? Fi eisiau chi wneud rhoi 100% mewn i'r gwaith yma. Iawn? Newch eich gorau glas. Iawn? Ac yna newn ni gyflwyno y seren wythnos nesaf. Bore dydd Llun nesaf neu gyflwyno fideo arall i chi. A fyddai'n egluro beth yw gwaith yr wythnos hynny wedyn, okay? Felly gweithiwch yn galed. Os oes rhywun yn moyn help, cofiwch ysgrifennu yn y tîm. Ac yna fe na I neu falle rhywun arall o'r dosbarth, un o'r disgyblion, ateb eich cwestiwn chi wedyn. Neu os oes rhywun yn cael problemau gyda Teams, pidwch â poeni, iawn, gofynnwch a newn ni drial sorto'r broblem mas i chi. Iawn, blwyddyn 6? Gret, disgwyl mlaen i weld eich gwaith chi te. Gweithiwch yn galed. Hwyl bawb!